batas nyan, nyan perairan internasional. Pakon uroe nyoe 12 mil mantong hak Aceh, begitu icok penemuan Andaman nyan, penemuan minyeuk, dipeugah eksplorasi macam-macam, hana lé hak Aceh, man beutôi cit. Takheun dibi hak Aceh. Peue ikheun alasan lé awak gubernur ngon bupati, pendapatan PAD daerah, PAD, pendapatan asli daerah. Man pendapatan nyan ka hana jeuet that langkeh, kan payah seumah u Jawa cit. Jakeuet fitrah payah jok u Jawa cit, baru dikembalikan ateueh nan dipa. Peue nyang peurunoe lé geutanyoe nyan? Maka lôn singkat jih, maka keuneuk deungoe. Ketika bansa nyan ka jeuet keu lamiet, sapeue nyang jeuet tayue peuteupat bak jih? Nyang yue teupeuteupat ureueng phon tayue cang-cang ngon ureueng phon boh kol tayue cang. Ha, tayue gulée eungkôt ilée keu yue pajoh lé majikan. Oh, tahu kong gagah that awak pajoh ureueng phon. Kita peugah tempe lah. Nyan nan deungoe pakon teujadi 12 mil permukaan laut. Cuma kon Aceh, seluruh Indonesia peugah nyan. Nyan kan terjadi pergerakan jalur sutra yang dilakukan oleh Presiden Cina Jinping nyan dengan berbagai gerakan jih supaya dikuasai seluruh dunia. Nyan kan politik tingkat tinggi dunia. Pakon jih iteugon Indonesia? Sampai dinyatakan keputusan 12 mil nyan perairan di wilayah nyan harus dipeugah keu Indonesia. Nyan kan permainan-permainan tingkat kong, peukheun tingkat kapitalisme ikheun nyan. Ha, tingkat permainan ureueng-ureueng na péng uroe nyoe. Jadi laut nyan beudikuasai lé awaknyan. Kebetulan memang na gerakan jalur sutra lé awak-awak Cina. Memang nyoe tanyoe merdeka kalau urusan awaknyan. Maka solusi yang terbaik bagi ureueng Aceh dan bagi Batak, bagi Padang, bagi Melayu, Melayu Riau, Melayu Deli, Melayu Palembang, Jawa, Batak, merdeka mandum. Dan meunyoe bubar Indonesia pih kan hana kon keu rugoe, untông nyoe bubar Indonesia. Utang lunaih, oligarki gulong tika, ureueng kaya payah cok awih. Pat jimaén lom nyan. Nanggroe ka teudong maséng-maséng. Di Eropa na 27 boh nanggroe nyan rayeuk jih lagèe rayeuk Indonesia. Idéh 27 boh nanggroe, inoe saboh nanggroe. Teritorial jih ubé raya Indonesia nyoe. Kan Indonesia kan nanggroe kepulauan yang lebih rayeuk laôt daripada darat. Bahkan kekayaan laôt, kekayaan darat hana dinikmati oleh ureueng-ureueng yang tinggai di daratan Indonesia nyoe. Nyoe akibat salah urus. Nyoe tapeugah Jawa beungèh. Bak awak peudupat, awak peugleh kelapa sawit di abu presiden. Sinoe jak u Belanda lé. Nyang lubu ju Ishak nyoe inong. Menjaroe Belanda. Ku paléh awak Belanda, baik awak inong, ya. Baik tapeugah bak umum tu beungèh. Baik peugah tanyong rasis tu. 157 jajah. Beudôh keunoe ka taboh pangkat keu jih. Beudôh, "Ya pak, ya pak," rugoe boh kreh lom. Iji alah na ikheun, keupeue neukheun keu lôn, ya pak. Lôn buet kuat peuleueh-peuleueh kelapa sawit nèk lôn meureuji. Alah na ikheun meunan. Ureueng Aceh bak idong bibir raya, kuméh bibir raya jeuet rot ék leumo. Hah? Ha, meutikui keu Jawa sungkup. Aneh bin ajaib. I teungku pih saboh macam, tapi kon mandum. Nyoe kan ada peue mandum. Jadi persoalan batas tapal Aceh nyan jeulaih. Cuma hana ipeutupat. Pak han jeuet ipeutupat. Meunyoe ipeutupat bri keu hai kah ka keureuja bak lôn, ka kubi gaji lé lôn. Peue ka buet that lé kah? Ka iem droe kah han ikheun. Nyan kan ikheun nyan. Han jeuet ni feeling awak droe, perasaan awak droe ho maksud nyang deungoe peureutôh leubeh droe. Hah? Wali nanggroe nyan peue urusan. Hana urusan sapeue nyan. Urusan adat saja. Meunyoe item pih, peue urusan. Meunyoe beutôi na MoU, pakon hana ipeutupat lhèe boh kabupaten nyan itamong wilayah Aceh. Sejak tanggal peue kheun, 15 Agustus 2005. Ka na kabupaten barô lhèe boh, nyoe beutôi. Óh lheueh nyan menyangkut dengan BPN bunoe, Badan Pertanahan dan Agraria di Aceh. Peu keu gunong, peu keu gampông, peu keu huteuen, meudeh ipeutupat lé droeneuh, hana urusan lé ngon Jakarta. Nyan pakon harôh lahé nomor undang-undang 23 thôn 2015, pakon 10 thôn kemudian baru nyan takheun beutôi MoU nyan. Pakon harôh 10 thôn baru ipeuteubiet nyan peraturan nyan. Dan pakon uroe nyoe baru gabuk. Ka 20 thôn. Berarti hana. Maka lôn peugah peue that-that saleh. Lalu lôn peugah nyan kon, kon, ha, uroe nyoe ka beutôi kan? Lakèe meu'ah, ata lôn peugah mandum ka beutôi uroe nyoe. Ulôn lôn peugah nyan sigohlom lahé MoU.